Qanga piniartoqarneq nunatsinni inuunermut pingaaruteqarluinnartuuvoq, kulturitsinnullu tunngavilersuutaalluni ullumikkut pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq. Niaqornaarsummi eqqaanilu piniartuusimasut ullumikkulli piniarunnaarsimasut uani aallakaattassiami sammineqassapput. Siullermik sunik ukiup ingerlanerani piniartarnersut Karl Jeremiassen aperaarput. Tassa taamanikkut aasakkut tassa tamakkunani ulluni juunimi ammasseqqaartarpugut. Tassa tikeqqammillu aatsaat. Miterpassuaqartarallarmat tunorsuaq, tassa miterpassuillu nerisariloortarpagut. Tassa ammassereeraangatta silavaraangatta aallaartarpugut ilaannikkut maanga kitaatunginnguatsinnut anguniariat nitaasarpagut, anguniariarta. Uangami akuffigisarpakka aamma. Nuannertaqaaq, assorsuaq nuannertarpoq. Tassalu imeqqutaallat manni kanna kitaatunginnguaq manniliorfigisartorsuugallarmat. Tamakkulu allatuutigalugit piloortaratsigit. Nuannersorujussuuvoq. Tassa aasaq anguniareeraangami saarulliit saattarpaat. Ilaannikkut anguniaatigalutik saarullinniartarput. Saarullilissuugallarmat ningittakkanik aalisaammillu. Akkersaannaat. Akkersaannarmik. Sitsimi, sitsi qeqqata eqqaani naaneraniluunniit tassa saarulliit unittarput taamanikkut. Makkulu nillikaannarlutik saarullippassuit. Taamaaleraangamik teriannissaq saattarpagut. Pilerinarallarmat sunaaffa soqutaajunnaaruma. Terianniarnialertarpugut. Terianniarniareeraangat tassa ukiaq puisai anngukkaangata. Tassa puisinut saattarput. Ilaanni aamma piniartut pillataartarsimapput, 40-kkunnimi silassamik atuaasoqarneq ajorpoq, tammartuartarporlu silapiluleriataartillugu. Ajatsiimiileqqaarluta. Januaarip 20-ani katikkannut februaarip isikkamani qimussimi ajatsiuseqqaani qasulersortarami ilaa puisit qaqinnarsimariarmassuk qimussimi. Mannguumasorsuaq taamanikkut februaari mannguttaallaat ukiuugaluarluni. Alianaattorujuk tassami. Soorunami angajamiorneq aterittorujuuvoq kammiillugu oqarfigissualu. Kisianni aallarnialaaruk tamanna sila alianaappallaaq tujuuloqarpunga naamik saattumik annuaralu ataasiaq soorunami. Sunaaffa tassa ajornerpaamik unnuiffissaaq qiiaffissaaq. Taanna pitsortannguaq tigusinnarlugu kimmukarlugu angerlartoq. Tassanngaannerujussuuvoq qarasaasiami pisartakkatsinni kuuqaarmi kuuqarluni anuaa suminngaanniit tikiuteriataarnerami paasinnginneq. Pujortuinnavissuanngorluni sunaaffa tassa kiangartorsuanngorluni. Sakkortuumik taamanikku tikikkami qaqqamutikka sammipittajartuinnarlugu taakku qeqqinnerisakkamik ortoqanni kikkisi. Tamaat qaqqungaaraluarlugulu siuleqaarama tikingunin tussani qimussini marlunni utaqqiniarlugu tamaat qullarterlugulu unikkama. Suminngassusialu persertorsuarmik unaannavissuanngorluni. Tassalu nalullugu nalugallarakku piniartunik inngikkallarakku tamanna aalatsigu. Tammartajaarneq aamma tassa puugut. Sunaaffa ilussiukkaat karrani nunninnaa. Piniartup kialuunniit ukiumi tammartup nalunngilaa qiulluni ajunarusunngikkaanni illuikkiorluni unnuisariaqartoq. Sumiiffissaarukku paassigakku nalullugu sumiinneqarniaannassaaq. Ujaassuaq annertuut tikikkakku aputigintorujuk. Ajornaqimmat taanna taama apussuaq illuikkiarigakku. Uanammat tussaannermut. Taamaalillunga. Isersimaffimmilaakku. Soorunami ingoqqakka allersiorsiullu. Unnuarsuaq taannaqaaq. Ullaalaannguaq iterlugu aneriallaamik illuikkanni naamik paasigaluarnngilaq. Qaqqakasiuq qanoq inussukasik taanna nalunngilluinnagaat puussimavugut. Avannaattuinnilu naattuin pisartak taassaartagarput qeqertaarpat ilisarnanga portusuujunngorlugu. Aa, misissuleriarakku paasitun. Nalunagu tassa ujarneqanngitsoorunnaaq nangaalatsiip imminngaanniit soorlu. Assut paaseriarakku kimmut. Kimmuallaamik assut isummakkut taagortukkut ngoqqut. Tasamanngaanniit tikinngikkaat tikikkuallarput. Aamma tamaanga qaqiartuerlugu ukua qimmerisanngukka sunaaffami nueqqissaalertusa. Aamma qanoq tamanikkut tassa aputiluinnaaniikkami suna tamarmi isumatsersuugami ukua kisianni ukulu anisungalu atisakka kisseqiami taamanikkummi qeringaami ukua qitullittarnik sunaaffa upperinngikkaluaraangaluunniit ulissalu tupernut allaat naniuniga toqqugatsigu uppeluaqqusersaversoq. Tamaasa ujaasiartortut naaperiaamik kaleqqillu kimmukaat. Taamaallaat kakkamimmut ungattornaat kimmikkut ajunngitsumut kiinnakkulluunniit qerinneqanngilaat taamanikkut tassami uummaat innatsiuani ukioqarmut massakkut naleqqiullugu eqaannerujuk. Tassa uagut isumaallortuujuvugut ualummik una Qajaannarmi angalagallarmat kisiat inoqutarisoorakku. Ilaanni anorlertorsuaq taartorsuanngortarsuaq peqanngitsoq ilaannilu perluttorsuusarluni. Ernumajaartoq aamma uillalerasuulimu sunaaffa uillajaannguassaaq. Ullorpassuit ernumasimassuutit. Tassami aamma meeraaninni ernumasarami ilaa qanoq tataallungalu pisuugama. Annilaangajatullungalu. Inuunermi ilaa tissiataallaratta. Umiaasami tingerlaammallaaq qullorlugit. Uagut qititsivilluta taamanikkut uagut inuusuttuaraagut qassinik ukioqarpugut immaqa 17-inik ukioqarluta. Oqalugiarsuit kujataatigut. Kujasut perserusut tissiataaratta. Ilagut umiaasaq qeqqani ilagut uumaserisut uagut qititsivilluta. Qajartarput qernerasuat aallarukkaangamiuk niaqua kisimi iluamik imaani ersittoq. Uagut nuannaarnermut ipukkunnaarput tissiataaratta. Uanga ilaallunga angajoqqaarsiakka. Niaqua kisimi ersittarpoq malissuarni. Tassa qernerasuaq aallaruttaramiuk immaqa Inuuneq ullumikkut allaanerulluinnarpoq. Ullumikkummi inuit immikkoortitaarlutik illoqarfinni inuupput piniagassarlu pisarineqaraangat ingammik illoqarfinni anginerusuni aningaasanik taarsinngikkaanni ussigassaanani. Qanga ilami ungasippallaanngitsumut allaat tamanna nunaqarfinni takornartaanngilaq. Pissarliortoqartillugu puisi pisarineqartutuaq nunaqqatigiit tamarluinnarmik ussertarpaat. Allaammi ullumikkut nunaqarfiit ilaanni periuseq tamanna atorneqartarpoq. Taamanikkut inuuneq piniartuinnaat inuunerattut ingerlavoq. Tassa imminnut ikioqatigiissuartorsuupput inuit. Puisi ajornarsitillugu ukiumi. Tassa natseq qanorluunniit mikitigigaluaraangat tassa illut tamarmik ussertarpaat. Mikilluinnaraangata qajutalereerlugit igareerlugit. Tassa pajuttuutigisarpaat. Maannamut maanimiut taamaapput. Sualummik tassami tamakkunani ukiuni siulitiannguini. Tikaangullikkut, tikaangulliusaat killilersugaanngikkallarmata. Tassa ukialeraangat pisaqartaramik. Tuniniaasoqarneq ajorput. Tassa nunaqqatigiinnut tamanut iluaqutigitiinnartarpaat. Qanorluunniit akunngitsigaluaraanni tassa naammatsiinnavilluni pissarsilluni kisianni. Tassa maannamut taanna ingerlappaat. Kisianni tassa massakkut qinuloorlutik pisassaminik aatsaat tunitittalernikuugamik. Tassa taamani piniartuinnaanerup inuunera assorsuaq ikioqatigiiffiuvoq. Ukiukkut tissaampa suli naanngitsoq pujorassuarmik illuatungimut takussaaraangatsigit kikkut taamanna qanitsigaanuna illuatungimut. Issileraangat. Ilaanni qaammatit marluk sinnerlugit tassa takuneq ajorpagut. Pujoqqamik. Kisianni tassa uninneq ajorpugut. Qaannamik angalaloortarpugut. Piniartutut inuunermi suliassaaruffiunngilaq, immaqaluunniimmi oqaasii taanna ilisimaneqarpianngilaq. Piniartoq piniarianngikkuni sakkuni atortuniluunniit sanalerujoortarpai, nuliaasullu atisat mersugassat nerisassat illullu iluani suliassat assigiinngitsut suliarisarpai. Sunngiffimmini suliaarunneq ajorput. Tassa sanajunnaarneq ajorput angutit taava arnartaalu mersorlutik. Tassa taamani uanga qaatuussama nalaani annerusumik ameq sualummik ukiumi. Meeraanittami nalaani aasamiluunniit tassa kamigalugulu atisarigatsigu. Qaannanullu amissiaralugit. Tassa arnartaat suliunnaarneq ajorput, suliaarunneq ajorput. Aamma taamani aningaasarsiorfeqanngilaq. Aatsaat niuertoruseqarfinngormat aatsaat saarulliit qaangiukkaangata tassa sulisumininnguit. Nappaja niuertorutik allatut taasakuluit piniarfimmilu ikioratik. Tassa taakku sulisuulertarput kisimik. Ukua atorlulittagut kisiisa eqqaanngikkaanni. Tassa piniartut piniagaannavimminni tunisaannavimminni taamani inuupput. Inuugummi taamanikkut taamani. Ammit tunillugit orsullu, orsut tunisaagallarmata. Naameqqinnaarlugit neqineq tuniniaasoqanngisaannarpoq. Ullumikkut piniartuusimasut taamanikkut ullut eqqaagaangamikkit nuannersutut isigisaannarpaat. Piniartuunerup nalaani taamanikkut nuannertaqaaq aamma upernassakkut marsip naajartulersillugu pujoraarukkaangat qilalugarsuit tassa umannannguaq qilalukkat puleqattaartuartaramikku Sisimiormiullu sumi tamaanngaanniit tassa piniarfigiloortaratsigu pujortuleeqqamik. Taamanikkut mattassuit kaagaangata eqqartaratsigit Tassami aamma tunitsivissaqanngimmat orsoq kisianni tunisarisaratsigit. Uagut illoralu Juliusip pisinnaanngorannut tassa maaji ingerlatitsialeraangat diskobugtimut pujortuleerannguamik taagunnartarannut. Qilalugarniarluni saarulliit sioqqullugit. Angalaloortarannut illoralu. Angalaqatigiiloortarannut. Uanga aamma tuttunniartuunnginnama aasakkut. Saarulleqarallarama saarulliit pingaarnerutittarakkit. Kisianni 60-ikkut naalernerani tuttorpassuit tikiutillarmata maanga pavunga ilutsinnut Aqqersiorfinnut. Qimussimik piniagaalermata ukiukkut aavaloortarama qimussimik. Nuannertaqaaq, assorsuaq nuannertarpoq. 30, 40 tungaanoortillugu issi nuannernerusarami. Sikkorinnerusarami taamaakkaangami aamma taamanna 40 angungajallugu issileraangami ilaatigummi tappanna 50 angullugu issisarunarpoq sermikillinga. Anoraarsertarami manngussarniapilulillartinnani anorlerniajorami. Nuannertaqaaq assorsuaq. Qanga ullumikkullu piniartuusut assigiinngikkaluartut pinngortitap kisimeeqatigiinnera suli ullumikkuttaaq atuuppoq. Tamannalu piniartuusimasut eqqaamasaasa ilagaat qaquumulluunniit peertussaagunanngitsoq. Sualummik seqinersuaq nuiartaleraangat marsi naajartulertillugu ila seqernup nuilernera uanga nuannarisarnermik. Ullaaralaannguaq piffissanniereerlunga. Aa, ila nuannertarnermik. Naamik pisorpalupput, naamik allanik oqaloriuttoqarpoq, inuk kisimi pinngortitarlu. Misigissuseq tassani uanga nuannariuillugu nuannariga.